Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы силер бүгүдеге республикада билдингир ыраажы Мерген Монгуш оглу Шойдан. Экии. Экии. Студияга келгениңер дээштиң, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Мерген Шойдан дээрге, кысказы-биле чугаалаар болза, Улуг Хуралдың Хоойлу-устаа палатазының хүндүлел кижиниң эдилекчизи, Тыва Республиканың Чазак Даргазының хүндүлел кижиниң эдилекчизи база Тыва Республиканың композиторлар эвилелиниң база хүндүлел кижиниң эдилекчизи, Россияның күрүнениң телерадиокомпаниязының хүндүлел кижиниң эдилекчизи, дыка көвей болуп тур хүндүлел бижиктериңер. Бо хүнде күрүнениң телерадиокомпаниязының Тывада үн режиссёру бооп ажылдап турар, 93 чылдан тура. 93 чылдан тура ажылдап турар. Ам бо хүнде 23 чыл стажтыг үн режиссёру бооп турар. Тыва Республиканың культуразының алдарлыг ажылдакчызы. Билбес улустар таныжып алыңар. Хөй ажы-төлдүг ада, алды ажы-төлдүг деп билип турар мен, шын-дыр бе, Мерген? Ийе. Шупту ниитизи-биле таныштырып көрүңерем, алды ажы-төлүңер-биле. База мээң билирим-биле силер бичии чаш уругларга болгаш черле ниити ажы-төлге дыка ынак өг-бүле деп билип турар. Ийе. Бистиң ам боттарывыстың үш ажы-төлдүг бис, үш оолдуг. Ынчаарда кырындан база бир үш ажы-төлдү азырап каан бис. Мээң өөм иштиниң кады төрээн дуңмазының ажы-төлүн, ол ам эрте аъдының бажы хоя берген. Оларны азырап каан бис. Ам олар-биле катай хаара ам 12 уйнуктарлыг бис. 12 уйнуктарлыг. Ийе. А бо үеде шупту ажы-төлүңер улуг чуртталгаже оруктуп, силерниң өг-бүлеңерден ужуп үнген але? Ийе. Алдалаан бе? Алдалаан үнген. Бо хүнде мээң билирим болза, чааскаан чурттап орар силер. Харын ол өш дозумнаар ам соңгаар Санкт-Петербургта нянялап орар ийин ында. Тывалап болза ам сакмаан ажыл дээр. Бичии уйнуктарын ап олурар. Уйнуктарын ап олурар. Ам дузалажып турар ортун оглувус-даа, ортун оглувус ында Санкт-Петербургта эмчиде ажылдап турар. Рентген черинде. Ажы-төлүңер-биле таныштырып көрүңер, ам кым чүнү канчап турар, силерниң изиңерни салгаан ындыг ырлаар дээн чижектиг ындыг оолдарыңар бар бе? Мээң ам улуг оглум дээрге Маадыр. Ол оглум база дээди эртемниг, маркетолог кижи, ам боду ам СТО-луг машиналар кылып турар. Ам бодувустуң сонуургалы ындыг болган чогум. Боду духовой үрер хөгжүмге өөренип турган. База саксофон, акчаны ойнаар, ам черле кижиниң сонуургалы бир аңгы болуп турар. Ам машина, техника кылыр. Шындыг сонуургалдыг болган. Ам анаа база дөмей дооскан эртеми база херек-ле ыйнаан, ынчан маркетолог дээрге. Ам чүзү ам ханам чорук улгадып, ынчап баарга, улустар база аңгыланып, бичии ынчап баар чүве-дир ажы-төлү-биле. Ортун оглум ол Санкт-Петербургта хана эмчиде ажылдап турар ол-дур. Ам бо үеде база кызыл зонада ажылдап турар. Рентгенолог. Бичии оглум дээрге ам туризм черин база кызыл дипломнуг дооскан. Даштыкы үнүп, база-ла, база ындыг рекламный отделде ажылдап чоруп тур. Уруглар дээрге улуу башкы, база дээди эртемниг башкы. Оон ортуну база дээди эртемниг, база-ла ол эртемнерниң аайы-биле ажылдап турар. Бичиизи ам уруг азырап орар. Дамчыдылгага белеткенип тургаштың, дыңнап билип турарымга, бичии улуг эвес бажыңга чурттап эгелээн силер але, шупту алды ажы-төлүңер-биле ам канчап сыңып, канчап оларны өстүрүп алган ирги силер, анаа сонуургадып көрүңерем, силерниң бир-ле ындыг талантыңар бар чадавас, чажыдыңар бар чадавас. Чогум ханам бичии чаңгыс өрээ бажыңга чурттап турдувус, ханам 13 кижи чурттап турдувус, аан ынчан ажырбас чогум. Чамдыкта хана ажылдааш, орай чанып кээриңге, кижи чыдар чер-даа чок боор. Кухнядан-даа чыдып аар сен, шак-ла ындыг байдалдарга. Ам мынчаар ам черле амыдыралдың аайы-биле кызар апаар чүве ийин. Ынчап тургаш, ам чоорту ам бо уязындан ужун үнген ол хамык ажы-төлде. А бо хүнде чааскаан арткан дидиңер, шупту ажы-төлүңер ужуп үнген, ынчангаштың чааскаан чурттаарга кандыг-дыр, ол хире хөй ажы-төл аразынга чурттап-чурттап ам бо? Ам шимээн чок, ам чогум херим иштинде сосед улуг оглум-биле кады чурттап турар бис. Ында чогум ам чииң айн туттуп чоруй баарга шимээн чок, анчы-оюн боор чүве ийин. Ажы-төлдү өстүрерде силер, олар бичии турда суг ам эң ындыг чымыштыг үези болгай але. Олардан шылап калдым, ажы-төлден шылап калдым, мен дыштанывайн деп мындыг бодалыңар турган бе? Шак ындыг бодал чогум черле ам кандыг-даа ада-иеге ындыг бодал турбас ийин. Черле дөмей-ле чеде ынчаар сагышсырап-даа турар бис, дөмей ажы-төл дээштиң. Бистер ам тывалар ам черле шынап-ла уйнуктарының уйнуктарындан бээр төндүр азырааш-тыр бис черле. Уйнуктарының уйнуктарының уйнуктарындан ийин. Ийе, төндүр азырааш. Ийе. Хөй уруглуг дээрге хөй ажы-төлдү азыраарга берге-дир бе деп айтырыг мен салбас мен. Ынчалза-даа силерге ажы-төл дээрге чүү ирги? Ажы-төл дээрге ам ол ам бистиң ам шынап-ла баайывыс-тыр. Тыва чон ам хөй ажы-төл дээрге ам шынап-ла кижиниң ол дээн бай кижи ол-дур ол, ажы-төлдүг кижи бай. Ынаар ам хамааты улустар болза ажы-төлү бичии назыга чедип, улгады бээрге, маңгыланы бээр-ле ындыг. Бистер ам тывалар ам шуут кыштап-ла турар болзувусса, ам төндүр азыражыр бис. Шак-ла ындыг бис. Ону чүү деп бодаар силер? Силерниң боттарыңарның бодалыңар шын деп бодаар силер бе? Өске чурттарда болгаштың, өске бо Россияның-даа өске дыка хөй чоннары ажы-төл назы-хар чедерге, азы чок болза эртем-билиин чедип аарга-ла бажыңындан үндүрүптер, боттары бот-боттарын боттары азыраныр кылдыр ынчаан чорудуптар. Ада-иези чүгле элээн артар, боттарынга чурттаар дээн чижектиг. А бистиң Тывада харын ам чаа силерниң чугаалап турганыңар ышкаш, шуут төнчүзүнге чедир кыштап, даянгы кыштап тургаш, ажы-төлүн азырап турар болгай бис але. Ниити кижизидилге талазы-биле кайызы шын деп бодаар силер? Чогум шын ап кээр болза, боттары ынаар, боттарын хандырып азыранып, ынчаар чоруй баар, шак бо талазы шын болуп турар ийин. Черле. А бистиң тыва чон чүге ындыг ирги бис? Ам хөйнү эрттир ынак-тыр бис ажы-төлүвүске. Ынакшыл дээрге база бир аңгы болгай але, ажы-төлге ынакшыл дээрге ам. Ажы-төлге ынакшыл дээрге оларны холга көдүрүп алгаштың өпейлеп чоруп турары бе, азы чок болза боттарын боттары ам чаа чугаалашканын ышкаштың, хостуг ынаар салыптарга дөмей-ле ынакшыл боор эвес бе? Ындыг-дыр, ийе, ынакшыл боор-дур ол. Чижээлээрге ам ажы-төлдү ам азырап турар үеде ам шынап-ла кижи, бистер ам тывалар ам дыка ынак болгай чүве. Оон соонда ам ажы-төлдүң ажы-төлү көстүп кээрге, олардан артык ынак апаар бис. Ол уйнуктарга шуптузунга ам шынап-ла. Ам чаа чугаалашканывыс ышкаш, бо бистиң тываларның талазы-дыр, а бо дээрге өске чоннар-дыр деп бодап аар болза, бо ийи таланы деңнеп көөрүвүске, ынакшыл, мында база ынакшыл бар эвес бе? Дөмей-ле ынакшыл бар. Ам аралажып турар, дөмей аңгы чурттап-даа турар болза, аралажып турар. Ам ырак чурттаарга ынак боор дээр ындыг чоп. Өг-бүлеге эр биле кыс кижиниң ажылдарын үлежир ужурлуг бе, кандыгыл? Азы чок болза шуптузун деңге кылыр болза эки бе? Бо-ла айтырыгга хамаарыштыр дыка хөй өг-бүлелерде, ылаңгыя амгы сөөлгү үениң өг-бүлелеринде мындыг политикалыг дээр чүве ындыг апарган. Эр кижи шупту чүвени харыылаар, акша-төгерик, ажы-төлдү азыраар, өг-бүлени азыраарының талазы-биле харыылаар. Кыс кижи бажың ажылы кылыр, азы чок болза кыс кижи бодунга чурттаар, бодун чараштаныр дээн. Мооң дугайында чүү деп бодаар силер? Ам мен бодаарымга болза, кайызы-даа деңге кылыр болза эки, ажылдан боттарының ам черле. Бис болза ам чамдыкта солчу бээр бис. Мен бажың ишти ажылдап, аяк-шынак чуп, Ажы-төл ап турумда, өг иштинде, огородта боду кааскааннанып чоруп турар. Чамдыкта ынчап баар бис. Чок болза, дедир солчу бээр бис. Ам ындыг. Шупту деңге ажылдаар эки деңге. Деңге ажылдаарга, силерниң өг-бүлеңерде ындыг чүве але. Деңге ажылдаарга, ажыл дүрген чоруур болуп турар. Ажы-төлдүң кижизидилгезинге эң-не кол чүүл чүү ирги, Мерген? Ам кол чүүл дээрге ол-дур, ынакшыл, ажы-төлүнге ынак боор эки. Ам хөй кончуур болза, ол кижи дедир апаар, дедирленир боор, бичии уруглар болза. Силер оолдарыңар-биле эришкилер силер бе? Азы силерден сестир бе, силерден бичии коргар бе, кандыг? Ам черле ада-иезин хүндүлээр дийин, бистиң ажы-төлүвүс хүндүлээр. Эришкилер силер бе, силерге чажыттарын чугаалаар-дыр бе, чижелээрге, аныяк тургаштың, чаа таныжып эгелеп тургаштың, бо уруглар-биле канчаар эдержир, канчаар чугаалажыр болза эки деп ындыг сүме алыр турган бе? Чок. Ындыг чүве чок. Олар боттары-ла дуу кудумчудан азы интернеттен билип алганы-биле азы боттарының бойдустан чаяап кааны-биле ынчаар. Бо шагда ам шынап-ла сайзыраан дийин черле, ажы-төл ам бичии сооскалыг чүвезин үнмеп баргаш, компьютерни айдып алгаш, ойнай бээр-ле. Шак ындыг, ам дыка сайзыраңгай апарган. Шынап-ла бажыңдан үнмейн чүнү-даа көрүп чыдар апарган чүве. Мээң билирим болза, Мерген Шойдан дээрге арага ишпес, таакпы тыртпас, оон аңгыда ажы-төлүнге эки хамаарылгалыг, багай-чаңчыл чок, өөнүң иштинге эки хамаарылгалыг, ындыг кончуг эки тергиин эр кижи турар бе? Тоол эвес бе? Хожаганым, кижи дөртен хараажып эгелээрге, черле чайгаар угаан кирип, кижи дээш ам угаан кирип эгелээр дийин. Чогум база аныяк үелерде база кижиниң частырыглары эңдерик болган. Ам ол чүвени ам бодап кээримге, шынап-ла таакпылаар турдум, база ижип-ле турлаар мен база. Ол үеде ам ол чүвелерниң шуптузун чарылган, адырылган. Угаан кирген. Угаан кирген. Боттан хамааржыр чүве. Боттан хамааржыр. Ындыг-дыр. Ынчаарга 23 чылдың дургузунда үн режиссёру болуп ажылдап турар силер але? Опыттыг, дуржулгалыг режиссёр, үн режиссёру дээр болза, частырыг эвес боор. Тывада черле бо сөөлгү үеде ындыг боттарының тургузуп турар бичии хөгжүмнүг клиптер, ырыларны клиптер кылдыр ынчаар база кылып турар болгай але. Ында үн талазы-биле силерниң боттарыңарның эскерип турар чүүлүңер бар бе, чедер-четпестери кандыг ирги? Чок, ам черле сайзыраан дийин. Ону ам мында ам кижиниң чугаалаптар дээри, дыңнап көрүп чоруп турган база дыка эки-дир кылып турар. Бо хүн бистиң чугаалажыр айтырыывыс өг-бүледен аңгыда, ол дээрге уран чогаадыкчы ажылыңар болгай але. Бо хүннерде юбилейлиг концертиңер, даарта юбилейлиг концертиңер эрттирер деп белеткенип турар силер. Мээң билирим, Мерген 50 ажыг ырларның автору але. Эрттирер концертиңерге бо ырыларыңар шуптузу кирер бе? Шуптузу кайын кирер але, чаңгыс концертке ам? Шупту кирбес. Каш хире ыры кирер ирги? Канчаар планнап тур силер? 20 ажыг ыры кирер, ында аңгы-аңгы артистер күүседир. Ам ында кезек дуңмаларым бар, кады киириштирип алган мен. Шагда болза ам Хандагайтының культура бажыңынга ойнап, ырлап эгелеп турар үелеривисте, ам ол үеде дээрге ам шуут шынап-ла дириг ойнаар турган бис. Барабаннар, гитара какчыды. Бистиң клубка бир ындыг ызыр, ындыг акый-ла кээп турар, ойнаар мен деп. Ам болза Сарлар Олеговна дийин, улустуң артизи. Ынчан Өвүрге кээп ажылдап турган бе? Өвүрге кээп, бистиң-биле кады. Ам бистиң-биле ойнап берген. Мен мырыңай ана Дожулдаевичиниң аңгы басчызы апарган мен, бас-гитара. Аңаа-ла танышкан бис. Ам бо концертте база Дожулдаевич киржир, мээң бирээ ырым ырлаар чүве. Ынчангаш мында шынап-ла аныяк артистеривис база, мээң ырым ырлап турар артистеривис база бар. Ол ырыларны ам ол Өвүр кожуунга чурттап тургаштың, шагда база Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү чораан Мадоон Монгуш акывыс. Ийе, ийе. База шүлүктер бижиирибиске аңгы өөредип турган ийин. Ынчангаш ам ырларның сөстерин кады чорбарлаар апарган чүве-дир. Ынчангаш ам бистиң үевисте болза ам автодело роктар бар турган, ынчан школадан правалыг доозар аан. Ам шуут мээң чаңгыс классчыларым, херээжен суг чаңгыс классчыларым ындыг машина барыпкаш, чүге машинаң палецтери чүге шылыртканып бээр чогум, 92 кылып турдуң бе дээр аан. Шупту мындыг бис. Ол ынчан ойнап турган эштеривис болза Семён Монгуш, Шолбан Монгуш, база Аккуз-оол Юрий, Лаа Валера, Тас Володя, Арат-оол Алексей. Ол-дур бистиң ам Арат-оол Алексей болза, бис ам бичии школага тургаштың, клубка ам бисти бичии класс узун киирер эвес. Соңгадан бакылап турар бис, ам ол узунда ырлажып турар. Хондур ырлап турар бис. Ынчан ам свет ханчы бээр ажылдап турар апарган хондур. Оон мында 12 шакта өжүп каар мына. Оон чоорту хана ойнап, ырлажып эгелээн бис. Ынчан ам «Сылдыс» дээр бөлүктү тургузуп турган бис. Мен клавишник, клавиша ойнап турган ам Вилория Шожукпан, ам бо концертте база мен клавиша ойнаар. Уран чогаадыкчы баштайгы базымнарны, мен бодаарымга, силерге аваңар дамчыдып каан эвес бе? Фрунзениң уран чүүл училищезиниң доозукчузу эле. Силерниң школага хөгжүм башкызы бооп ажылдап турган. Оон аңгыда кырган-ачаңар билдингир композитор турган Александр Лаптан. Аваңарның ачазы бе? Саянович. Чок, ачамның. Хөгжүмге сонуургалыңар ам оон эгелээн чүве, бичии тодаргай кылдыр биске чугаалап берип көрүңерем, сонуургал. Бичии турумда ханам ол авам келгештиң биске база өрге ыры башкылап, ол роктарны эрттирип эгелээн үелеринде ам шуут бажыңга ам шынап-ла баян, балалайка, дошпулуу чүү-даа бар ийин чүве. Боду аккордеон ойнаар чүве болгаш бе. Үргүлчү аккордеон ойнаар. Фестивальдар эгелээр-ле ханам Хандагайты бир дугаар чер бар, Хандагайты школазы. Ол авам база ханам бистерни бажывысче соктап, өөредип шаг болган. Тутканын ойнаар турган, ачам база шеригге тургаш безин хирээ-биле ойнап турар дээр ам. Чогум ам дириг турда көрбээн. Кырган-ачавысты ханам сактыр мен, бажым база барып, ай дедир. Бичии тургаштың. Мен ам бичии кыс уруг турган, Марьяна дээр, ам ол ам чок. Оон бичии Орлан дуңмам бар. Бүгү назы таможняга ажылдап келген. Ам хүндүлүг дыштанылгада инженер. Оларның хөгжүмге сонуургалы кандыг ирги? Сонуургал шупту ырлаар, тудар ындыг ам. Ындыг боор чүве, бо шагда болза ам сээң оолдарың чүге болган дээрге ырлавас чүвел дээш, улустар ынчаар айтырар. Ол мурнунда ырлажып турган оолдар дейн. Ам чаар ам аңгы-аңгы боттарының сонуургалы аңгыланып чоруй баар чүве. Бир кижи эмчи боор, бир кижи ол дуу механик, бир кижи дуу ынчап туристтеп чоруй баар. Ырак черде ыстып бээр кайгырар эвес. Уран чогаадыкчы ажылыңарда чаңгыс эвес бөлүктерни тургускан силер. «Сылдыс», «Кежээки хаяа», «Хем белдири», «Аңгырак», «Сорунза». А «Сорунза» дээрге бо сөөлгү бөлүүңер ийик бе? Концертке турарлар, турар бе кандыг? Сөөлүнде ханам бо база харылзаа арай арай берген. Сөөлүнде ханам бо «Сорунза» бичии чүү дээр чүвел, бо бөлүктү бичии ханам чарылып турар бөлүк. Даарта концертиңерге шупту кады ырлап турган эштериңер кээр бе? Азы чок болза аныяк артистер база кээр бе? Чаа эгелеп турар артистер силерниң ырларыңар ырлаар дээш. Ырыларның кажан төрүттүнүп келгени, ол ырының төөгүзү, чижээлээрге ханам бо чон-биле бичии ужуражып, оон соонда ол ырыны кым күүседирил, ол кижиге таарыштыр ынчаар кылып каан ындыг ол деп болуп турар. Ам чаа аныяктар дээр ында Демир Уйнук-оол бар, мээң чеде бээр менде бар, ырлап турар. Мерген дуңмам бар, Куулар, база «Өвүрүмнү» деп ырын ырлап турар чүве. Оон соонда Сүрүң Галя, Олег Сарыглар. Бистиң «Сылдыстың» бөлүкке клавишный ындыг хөгжүмге ойнап турган Вилориявыс менде чедип келген, дыка эки ойнап турган Айсуу дуңмам бар, Монгуш, ам чигжит апарган-дыр. Аполлон-даа, Аполлон дуңмам бар, Саксырханис. Чогаадыкчы ажыл-херээңер ам чүгле бо концертке кызыгаарлаттынмас болгай але. Улаштыр-даа планнарыңар кандыг ирги, уран чогаадыкчы ажылыңарда? Харын ам бо мээң ам бодумнуң ам бо кылып каан ырларым ам чок болза бичии аныяктарга таарыштыр ынчаар чүвелээштиң клиптерден кылзымза, мен база бодум база каш черден моон улаттыр кырбаанда кылып каазын деп бодай берген. Бүделей бээр боор. Ам кандыг ырылар, силер 50 ажыг ырыларны бижээн-дир силер. Ам бо хүнде кандыг ырының дугайында бижиир ындыг күзелиңер бар ирги? Ынчалза-даа бо хүнге дээр бижиттинмейн турар аан. Мен ам үргүлчү-ле ава дугайында ырлар кылып тур мен. Мээң ында «Ава» деп ырым бар, «Авамга» деп ырым бар, «Авамга чечээм» деп ырым бар, «Авам үнү» деп ыры бар, «Авамга мөгейер мен» деп ыры бар. Ында беш ыры бар-дыр ава дугайында. Ам колдуунда харын ава дугайында азы чер-чурт дугайында шак ындыг. Ам база күзел дээрге ам бо-дур, база чер-чурт дугайында ырлар кылыксаар мен. Өөм иштинге черле ыр кылып чадап каан-дыр мен бо үеге чедир. Ам иштинде күзелиңер бар-дыр. Бодап тур мен. Ажылдап келген үеңерде чаңгыс эвес бөлүктерни тургускан силер але. Ам кандыг бөлүк, сөөлгү бөлүүңер соонда база ам аңгыланып турар шей. Ам кандыг бөлүк тургузар күзелиңер бар ирги? Харын ам база бир ындыг, мээң база ам шаандан тура-ла күзелим шак ындыг АББА ышкаш азы Битлз ышкаш, шак ындыг бөлүктен кылыпсымза, ана дөрт хире кижи азы беш хире кижи. Ам сорунза ындыг эвес турган эвес? Сорунза ам чаар кел чыккан. Ийе. Бөлүк дийин база тыва АББА кылдыр. Эртен болур концертке база ам шынап-ла кезек артист эштерим шупту келгилээр, чогум дыка солун концерт болур. Ана черле көрүкчүлерниң манавааны концерт кылдыр шак-ла ынчаар кылып турар бис. Ынчангаш ам черле бо бөлүктерим база четтилеп кээр боор. Ынчангаш ам чонувусту бо концертче чедип кээрин чалаар кижи-дир мен. Ындыг-дыр. Силерниң бодап алган бодалдарыңар, чогаадыкчы ажылыңарда күзелдериңер бүдүп-ле турзун. Ажыл-агыйыңарга, өг-бүлеңерге чүгле чедиишкинни күзеп тур бис. Бистиң студияга келгештиң, келгениңер дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Мен база силер мени ынчаар чалааныңар дээштиң улуу-биле четтирип тур мен. Силерге база ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни күзедим. Четтирдивис.